এ ভাই তোর বাড়ি কোথায় রে? sidhi kwran mamlao Beloniani GRP Naimwthangkhorni Constable Jatindra Belonia keongnogo tisajakha Krak Shalo Beloniani Malkhungolo Pathak Thayo TR07G02267 Lomboni Malkhung Kufuro Kushuno sidhi kwran manmani Malkhungo kasajak khorok brini bisingo khorok tham khari thangpano khorok shano romoi narakjakmani Koksel samung kasaka GRP Naimwthangkhoro osiklano tlangi thangmani yagulo Naimwthangrokni buskang tino khari thangmani Fia Naimwthangrok bono romnani bagai mungsa yapre sheliya hine Okoktama pinjakmani yagulo agulini GRP Naimwthangrokni ojama Beloniani thangi shogika tei Fanki sungi jetroi nai Constable Jatindra ni khotolo burung sidhi kwran manka Loglogino bono romjakha tei srangshal di boro hinke keongnogo tisajakha